ก็จะให้โยมนิชาเป็นผู้ที่ช่วยแปลเนาะหลวงพ่อจะเหมือนกับจะคุยกับโยมชื่อสมมุติชื่อโยมบอยก็แล้วกันที่เป็นชาวอินเดียแล้วก็เท้าความก็คือว่าโยมบอยเนี่ยได้มาอยู่วัดราชสุกโตก็วันนี้วันที่3แล้วก็ที่ผ่านมาหลวงพ่อก็จะเน้นเรื่องของความรู้สึกตัวเนาะรู้สึกตัวก็คืออย่างภาษาที่เราเรียกกันในภาษาไทยนี่แหละคือรู้ตัวรู้สึกตัวรู้ทั้งตัวรู้ทั่วพร้อมรู้ตัวคือไม่ลืมตัวทีนี้ปรากฏว่าโยมบอยเนี่ยเขาจะเก่งภาคปริยัติมากเลยเวลาพูดถามตอบเนี่ยเขามักจะตอบในเรื่องภาคปริยัติเช่นตอบว่าเป็นจิตบ้างเป็นเวทนาบ้างเป็นสัญญาบ้างอย่างเงี้ยเราก็มองแล้วว่าถ้าเขาเป็นอย่างนี้เท่ากับว่าเขาไม่ได้รู้ตัวเพราะว่าเอาตัวไปรู้แต่ทีนี้เมื่อวานก็พยายามยกตัวอย่างอะไรบางอย่างเช่นเรื่องของการรู้การเห็นเหมือนที่หลวงพ่อเคยคุยกับพวกเรานี่แหละว่าเช่นยกอะไรโชว์ขึ้นมาให้ดูแล้วถามว่าเห็นไหมเขาบอกว่าเห็นพอถามว่าใครเห็นเขาบอกว่าตาเห็นเขาบอกว่าตาเห็นแต่ทีนี้หลวงพ่อก็ถามต่ออีกว่าอ้าวแล้วใครเป็นคนพูดว่าตาเห็นเขาก็บอกว่าเช่นอาจจะไปบอกพูดก็คือเช่นอาจจะบอกว่ารูปพูดบ้างอะไรพูดบ้างหรือสัญญาจำได้อะไรเนี่ยคือก็จะพูดเป็นภาคปริยัติไปหมดนะเลยเมื่อวานก็เลยมาทดสอบคือบอกว่าให้โยมบอยเนี่ยลองไปดูที่ว่าด้านหลังนะในห้องที่พอดีที่วัดสุขโตมันจะมีห้องควบคุมเครื่องเสียงเนาะบอกว่าลองไปที่ห้องควบคุมเครื่องเสียงที่ลองเดินไปแล้วไปดูที่ว่ามีใครอยู่ไหมปรากฏว่าโยมบอยก็มาดูพอมาดูเสร็จแล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่เห็นใครเลยไม่มีใครเลยทีนี้หลวงพ่อก็บอกลองไปดูอีกครั้งหนึ่งสิพอมาดูครั้งที่2เขาบอกว่าอ๋อเห็นตัวเองเขาบอกว่ามีตัวเองเห็นตัวเองเราก็เลยชี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างตอนไปครั้งแรกกับตอนไปครั้งที่2ว่ามันไม่เหมือนกันคือครั้งแรกเขาไม่รู้ตัวหลวงพ่อก็ชี้ว่าเนี่ยที่ไม่รู้ตัวเขาเรียกว่าไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะแต่ตอนไปครั้งที่2ที่รู้ตัวพ่อก็บอกว่าเนี่ยแบบเนี้ยเรียกว่ามีสติมีสัมปชัญญะจึงรู้ตัวได้แล้วก็ขยายความไปว่าบางทีคนเราเวลาเรียนธรรมะเยอะๆเนาะได้แต่จำภาคปริยัติแต่ไม่รู้ตัวเองนะซึ่งมีเยอะมากพ่อก็บอกว่าจากนี้ไปก็ให้ฝึกรู้สึกตัวตามตัวอย่างตามที่เหมือนกับว่าที่โยมบอยได้เข้าใจแล้วก็ทำให้มากเช่นเวลาเดินบนท้องถนนอย่างเงี้ยก็ให้เห็นตัวเองเดินอยู่บนท้องถนนไม่ใช่ว่าเห็นแต่ถนนไม่ใช่ว่าเห็นแต่รถมันจะต้องรู้สึกตัวคือรู้ตัวเองด้วยก็เลยวันนี้ว่าก็จะมาสอบถามความคืบหน้าว่าตั้งแต่คุยกันจบเมื่อวานจนถึงวันนี้ได้ฝึกยังไงได้รู้อะไรแล้วมีความรู้สึกตัวเป็นยังไงเดี๋ยวหลวงพ่อก็จะสอบถามโยมบอยแล้วก็โยมก็ช่วยแปลเนาะโยมดิฉันช่วยแปลถามว่าโยมบอยเนี่ยรู้จักคำว่ารู้สึกตัวแล้วหรือยังคำว่ารู้สึกตัวที่เราพยายามจะบอกว่าทำความรู้สึกตัวหรือมีสติสัมปชัญญะเนี่ยโยมบอยได้เข้าใจความหมายของคำนี้แล้วหรือยัง Hello. Yes. What's your name? What's your name? My name Prakash Kumar. Okay, Prakash. My name is Nisha. Nisha. And I know little Hindi as well as English. So Okay. I've been to India and studied engineering from India. So maybe I can, help you with understanding about the mindfulness. So Hluang Po has already taught you something yesterday, right, about the awareness and mindfulness. So the question today for you is, what have you understood about the awareness, like to be self-aware about your movement, about the senses, about your thoughts? Like, are you aware right now that you're sitting and listening? Just for example. So he just wanted to ask you the progress. Yeah. So you can Okay. Yeah. So it's about sati. So I am now more aware as compared to before about the awareness of the body and the movement of the body and the sensation. Sometimes I feel while walking, and sometimes I aware my thoughts and content of thoughts. It's like that. And when it comes to sampajanya, so I try to aware of the arising and passing away of the sensation and the thoughts. So it's about the
practicing and more awareness, and which is centered towards the body, and which is helpful to bring mind more inwards, like that. Okay, thank you. Mm-hmm. หลวงพ่อคะคือเขาบอกว่าเขาตั้งแต่จากที่เมื่อก่อนเมื่อวานวันนี้รู้สึกว่ามีสติขึ้นมาเห็นกายเห็นใจที่ทำงานคิดพุ่งคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นกายเคลื่อนไหวแล้วก็เห็นการหายไปเกิดขึ้นแล้วก็หายไปของความรู้สึกต่างๆแล้วก็เหมือนว่าเวลาโดนกระทบอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็โดนเสร็จแล้วมันก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมองในเรื่องของการกระทบด้วยอย่างเงี้ยค่ะเรื่องการกระทบทางหูตาจมูกลิ้นกายใจแบบเนี้ยค่ะก็เขาก็บอกว่าก็จะฝึกอยู่อย่างเงี้ยค่ะฟังจากคำพูดเนาะก็โอเคเริ่มแปลว่ารู้สึกตัวเป็นละรู้สึกตัวรู้กายรู้ใจทีนี้พอดีหลวงพ่อก็ฝากเหมือนกับว่าให้ลองทำเป็นการบ้านดูในความรู้พอดีเมื่อวานหลวงพ่อก็ให้เข้าไปแบบทำการบ้านว่าเรื่องความรู้สึกตัวเนี่ยการรู้สึกตัวเหมือนกับตอนที่เข้ามาห้องเครื่องเสียงอย่างเนี้ยรู้สึกตัวคือรู้ตัวแบบเนี้ยแล้วก็ให้ไปทำการบ้านก็คือว่าเวลาไปอยู่ในห้องเวลาไปอยู่ในห้องเวลาจะนอนจะนั่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเห็นตัวเองได้เหมือนกับเห็นตัวเองตอนที่มาอยู่ในที่มีเครื่องเสียงตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้ไม่รู้เขาลืมหรือเปล่าลองเช็คดูว่าที่การบ้านแบบนี้ได้ทำไหมหรือลืมไปPrakash Mm-hmm. He's asking that you still aware when you're in the room I'm not sure what room but that room and when you sleep are you aware of yourself sleeping instead of being aware of the outer world are you aware of your inner self in the sense like yourself you are actually asleep or you are in the room inside the room and maybe you're just you that who is sitting and are you aware of your being like yourself that is Yes. the question Yes. he gave you some I think homework to do right something that he said go in the room and check out something right so that is what he's asking if you're doing it Yeah. Yes, I am aware that when I go inside my room in the washroom so I am aware โอเคหลวงพ่อเขาบอกว่าเขาก็รู้สึกมีสติอยู่อะค่ะเวลาเข้าไปในห้องหรืออย่างที่หลวงพ่อได้ให้การบ้านนะคะเขาก็บอกเขาก็ทำอยู่อะค่ะแล้วก็อย่างตอนที่เดินบนถนนบนอะไรเนี่ยก็รู้สึกตัวไม่หรือลืมอันนี้คือแบบมันไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ว่าเหมือนกับว่าเราถามเพื่อต้องการว่าในขณะปัจจุบันนั้นเนี่ยเขารู้ตัวได้ไหมเราว่าเดิน And while you walk on the street did you forget about yourself or you just walk and forget about the self or you just walk and look at the street or now you are actually aware that it's you who is walking on the street like that so is it any different from before Yeah, little difference I found as before I was observing. So normally when I walk, I see in front of the my shelf what is that, and as well as my body movement. So I'm aware that walking my body is moving in that sense. Okay, so I just wanted to ask from my side because I was also like I used to practice now I don't practice anymore but I used to practice being observer like you said so you have practiced being the observer right like being mindful of what you are observing yes observing you have practiced that observing my body my thoughts my sensation yeah So what he's saying is now observe the observer you know what I mean you just one step ahead
Like you used to observe things, right? Like outside, right? Like whatever you see, whatever you feel, whatever you think, you being the observer, right? Now what he's saying is realize that this you being the observer, it's working right now. Instead of observing, instead of focusing the attention to what you are observing. Can't hear you. Network, I think, weak now. Hello. Can't hear you. ก็เมื่อกี้กำลังถามเขาว่าพอดีได้ยินว่าเขาพูดเรื่องการเขาชอบจะไปรู้เมื่อก่อนจะไปรู้แบบเป็นผู้รู้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ไปรู้อะไรแล้วก็เลยถามเรื่องการรู้อย่างเงี้ยค่ะให้กลับมาที่ผู้รู้อย่างเงี้ยค่ะอย่างที่หลวงพ่อพูดเนี่ยก็เลยอธิบายไปนิดหน่อยก็ที่หลวงพ่อบอกว่าเรื่องถนนหนทางเนี่ยเขาก็บอกว่าจากเมื่อก่อนที่ได้มีสติรู้ว่าถนนคือเห็นถนนเห็นตัวเองเขาเรียกว่ามีความคิดเรื่องถนนหรือมีความคิดว่ากำลังเดินอยู่แต่ตอนนี้ก็คือเห็นตัวเองกำลังเดินอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ชัดขึ้นแล้วแล้วเมื่อวานหลวงพ่อก็ถามถึงว่าที่ประเทศอินเดียเนี่ยมีภูเขาไหมแล้วก็ถ้ามีเนี่ยเคยไปยืนดูภูเขาไหมเมื่อยืนดูภูเขาแล้วเนี่ยเราเนี่ยมีความรู้เรื่องภูเขาอย่างไงแล้วขณะเดียวกันเนี่ยรู้ตัวเองได้ไหมที่หลวงพ่อฟังเนี่ยปรากฏว่าเขารู้แต่ภูเขาแต่เขาไม่รู้ตัวเองซึ่งเป็นผู้ดูภูเขาแต่ก็มาตอนหลังก็เลยได้ชี้ตอกย้ำให้แกได้เข้าใจแล้วว่าหมายถึงว่าเวลาดูภูเขาคนทั่วไปเนี่ยเขาก็เห็นแหละว่าข้างหน้ามีสิ่งถูกดูแต่ไม่เคยย้อนกลับมาดูตัวเองซึ่งเป็นผู้ยืนดูอยู่เพราะนั้นต่อไปก็สัมปชัญญะมีสติสัมปชัญญะก็ต้องถูกกลับมารู้ตัวผู้ดูก็คือตัวเราแต่บางทีหลวงพ่อใช้คำว่าผู้ดูเนี่ยผู้รู้เนี่ยตอนแรกเขาไม่ค่อยเข้าใจทีนี้เดี๋ยวโยมลองสื่อภาษาเพื่อให้เขาเข้าใจว่าไอ้คำว่าผู้รู้ผู้ดูเนี่ยมันก็หมายถึงตัวเรานี่แหละเพื่อจะได้เห็นตัวเราให้เป็นสิ่งถูกรู้เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าไม่รู้ตัวเราไม่เห็นตัวเราเนี่ยมันก็จะไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะเพราะนั้นเวลาการสื่อสารในประเทศไทยเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราใช้คำว่าให้รู้ผู้ดูให้รู้ผู้ดูให้รู้ผู้เห็นให้รู้ผู้ดูก็หมายถึงให้รู้เราทั้งตัวเนี่ยPrakash, can you hear? Yes. Yeah. So I was saying that earlier you used to be the observer, observing the things, observing the objects, observing your thoughts, your movements, right? So now what is the next step or next level of this practice in the mindfulness practice is observe the observer. You know, so now you have to get back to, I don't say get back, like you have to go one step ahead instead of observing what the object of observed, like as in like when you walk you know that there's observer observing the street, but now put the attention to the one who is observing instead of the street. So you before you focus on the street and you forgot about the observer, you know that at the back of your head that okay, there is observer observing the street and the main focus was the street, but now the main focus is to observe the observer. Observer. Okay, so put the focus inward in the sense you come back to the observer and see who is the observer. Because you saying you see the observer, you see the observed as in the object. It arises, it passes away. It arises, it passes away, right? So that the reality showed up to you when you were being the observer. Now when you look at the observer, you see the same reality. Right now you don't understand because you haven't actually noticed what the observer is doing. So now what he's saying is try and observe, notice the observer itself. That even you are the observer right now. Instead of noticing the street alone, like obviously noticing what you see, what you hear, what you think, notice the one who is the observer, that what it is observing right now. Is it observing the thought? Is it observing the street? Is it observing or it's working? Is
does it arise and fades away as well? Or it's the one thing which is still, and just try and understand what is the observer doing in your life, like instead of before you used to focus on the objects. Whenever observer sees something, hears something through the senses, you know that it's gonna observe something now. So you pay the attention towards the object instead of the observer, right? Normally. So now what you want to do is try. It's not a one day thing. You can try a little bit, like maybe once a day, when you are mindful about the object that you are observing, you just bring yourself back to the observer and ask, who is this? Why do I have to observe everything? Like, what's the purpose of this observer? So is it me who is observing, or it's the other entity itself? So the one who is asking, who is the observer? Who's that one? Like you go deeper and deeper to another level, and ask yourself, who is the observer? The one who's asking, who is the observer? Who is that one? So there's a layer. You can just find that there are layers of observing on top of observer. So he's asking you to do that in the long run, not like in a day, but just practice coming back to what you say, observer. So realize that even the observer has you attached to it, in the sense your sense of self is attached to the observer as well. That I am the observer. You understand what I mean? Understand. You're saying that I have to observe the atta, so which is connected, always when we always like indulge into the panchkhanda. So we have to observe that thing. Yeah. Right? Yes. Because you already observe a lot of things, like the four. So the five kanda you're saying, right? I don't know the language in the Pali language, but in Thai the five say aggregates. Kanda. Aggregates, yeah. So what you are doing is only the four aggregates. You have never observed the fifth one, which is the mind. The one who is observing is the fifth one. So now he's saying is whatever that you were observing, they were thoughts, one of the aggregation. Another thing is memory, a feeling. All of this, right? You have already observed the body as well. So four of them. So now you've left with the other one. What is it? What do you think it is that you have never observed? That one is observer. So now, if you don't observe the observer, you haven't observed the entire five aggregations. You already observed the four aggregations. So now, what you're doing is you are observing everything, including the observer, which is the fifth, which is called the mind, the consciousness, the awareness, that one. So you have to go beyond the consciousness. You know what I mean? Right now you're on the level of consciousness. So you need, for you to go beyond the consciousness to be able to observe the entire process of the five aggregation. You need to observe all of it, which is called the fifth one. It's the observer itself. So that is left for you to observe. You know what I mean? Yes. Yeah. Got it. So you can try it. It's not a one-day process. I have been to that process. I know it's not easy. You need some level of meditation also to even realize that there is the observer who is actually observing the observer. There's another observer, on top of the other one. So for that, some kind of, like, you need to be in that stillness state to be able to look at the observer. Because right now you are using the observer to look at the objects, look at the four aggregation. I won't say five, because the observer is the fifth one. So you're using the one which is called the mind
to observe other one, the other things, the other aggregation. So you have done that already, and you're quick with that. You're living in the present, looking at stuff fading away, arises, fading away. Now that is done. So now what he's saying is, why don't you look at the one who is actually observing all this? To understand the atta, to understand where exactly the atta is attached, right? There must be somewhere in the 5 aggregation, one of these that the atta is attached to. So you have found, I hope so, you have found that in all of the 4, you can't find it. Like it comes and goes away by itself. There's no atta like, oh, I can't do anything to make it arise or to fade away. It does it by itself. So where am I in the process? I am nowhere in the process. So that is why you forgot to look at the observer. Maybe that one is attached to atta, So you have to find out. I won't say you have to find out that whether this one is atta or not. So yeah. I just guide you something, so maybe you can sit quietly and analyze what I just said. Yeah. Okay. ทีนี้โยมนิชาก็ต้องแปลให้หลวงพ่อฟังอีกทีหนึ่งว่าคุยอะไรกันบ้าง ค่ะ เพราะว่าก็เสริมไปบ้างในส่วนตัวด้วยค่ะ ว่าพอดีเขาพูดเรื่องขันธ์ 5แล้วก็เขาบอกว่าเขากำลังเขามองขันธ์ 5แล้วก็บอกว่าหนูก็บอกว่าปกติไม่ได้มองขันธ์ 5ยังไม่ได้มองขันธ์ 5อย่างทั่วถึงเพราะว่ามันยังเหลืออีก1ขันธ์ที่เรียกว่าวิญญาณขันธ์ที่เราใช้มันเนี่ยค่ะไปมองขันธ์ทั้ง4เนาะซึ่งเขาเข้าใจผิดว่าเขาเนี่ยมองขันธ์ 5อยู่แต่จริงๆเนี่ยก็เลยอธิบายว่าไอ้ขันธ์ 5เนี่ยมันมี5อันใช่ไหมคะไอ้ตัวที่เราใช้เป็น observer หมายถึงว่าเป็นผู้รู้เนี่ยค่ะเราใช้มันอยู่ตอนเนี้ยเรายังมองไม่เห็นตัวนี้เราก็ใช้มันในการมองทั้ง4ขันธ์แล้วก็บอกสัญญาขันธ์วิญญาณสัญญาสังขารเวทนารูปเนี่ยเราก็มองไปละหลายปีละสมมุตินะก็หนูก็พูดอย่างนั้นแต่ว่าสิ่งที่เรายังมองไม่ถึงหรือยังมองไม่เห็นมันก็คือขันธ์ที่5ก็คือวิญญาณขันธ์นะคะเราก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยถ้ามองทั่วถึงก็ต้องมองให้ทั่วถึงทั้งหมดก็คือมองทั้งวิญญาณขันธ์ด้วยผู้ไปรู้เนี่ยค่ะให้กลับมามองว่าไอ้ผู้รู้เนี่ยมันคือตัวไหนกันแน่มันมีอัตตาตัวตนอยู่นะมันคือตัวเนี้ยที่เรารู้อย่างเงี้ยค่ะหรือรู้แล้วให้มามีอีกตัวนึงมารู้เราอีกทีอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยชี้แจงไปในส่วนของตรงนั้นนะคะว่าขันธ์ 5เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรแล้วก็ไอ้ตัวที่เรียกว่าไอ้รู้เนี่ยค่ะที่มีสติไปรู้ถนนรู้ห้องรู้ความคิดอะไรเนี่ยมันคือขันธ์ตัวไหนอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยอธิบายในเรื่องของขันธ์ 5ค่ะซึ่งเขาเข้าใจแล้วเนาะใช่ไหมใช่ค่ะแล้วก็เขารู้เรื่องปริยัติเยอะจริงๆนะคะหลวงพ่อรู้เยอะกว่าหนูหนูว่าเขาก็เป็นคนที่รู้เยอะเหมือนกันนะคะทีนี้เดี๋ยวหลวงพ่อก็จะชี้ให้เขาเห็นก็คือว่าเมื่อวานเนี่ยที่บอกว่าเหมือนว่าเมื่อวานที่หลวงพ่อสัมภาษณ์เนาะหลวงพ่อสัมภาษณ์เหมือนกับว่าคุยไปเรื่อยๆแหละแล้วก็โยมเนี่ยแกก็พยายามเอาตัวเราไปตอบทุกเรื่องตอบได้หมดแต่หลวงพ่อก็พยายามที่จะให้เขากลับมารู้ตัวแต่เขาก็รู้ตัวไม่ได้เพราะเอาตัวไปรู้ตลอดนะเอาตัวไปรู้ตลอดพยายามเท่าไหร่แกก็รู้ตัวไม่ได้แต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะเห็นความแตกต่างแล้วว่าไอ้ตอนที่รู้ตัวไม่เป็นเนี่ยคือมันเป็นอย่างนั้นแล้วพอรู้ตัวเป็นเนี่ยคือมันกลับมารู้แบบเนี้ยตรงนี้ให้ลองสัมภาษณ์ลองสอบถามอีกนิดนึงว่าไอ้ตอนที่หลวงพ่อสัมภาษณ์เนี่ยตอนนั้นเข้าใจแบบนั้นพอมาตอนนี้เข้าใจแบบนี้เห็นความแตกต่างชัดเจนไหมว่ามันรู้จากก็เรียกว่ามันรู้แบบอัตตารู้หรือว่ารู้แบบอนัตตาอะไรเนี้ยลองใช้ภาษาสำนวนของโยมนั่นแหละPrakash he asked about the question that he asked you about the Buddhism in general. I think yesterday you had conversation with him, right? So he asked you a lot of questions and you answered it well.
while he asks you whether the one who's answering is atta or anatta. That's atta. Okay. So I ask you that who is the one who's saying it's anatta? I think that's the realization. Anatta is a realization. It's not the saying. You mean the wisdom, the knowing? That's the wisdom, the knowing. It's not the saying or something like that. So now do you understand the difference between asking, doing, seeing, walking with the sense of anatta, with the sense of self, and the one which is no self? Like there's a difference, right? Yes. Or you have to practice more. To know that. Yeah. I'm getting slowly. Yeah. So when you are speaking, normally, like usually, you have this observer to observe yourself while speaking, right? Normally. Now he's saying that it's just the abstract feeling, like focus, like before we used to focus on the speaking, the words, the mouth, the person in front of you, but we never focused on the one who is actually observing all this, observing everything. So that is what he actually asks you like to do, like try to do, not like to do in one day, but try to bring your focus to the atta, which is hooked on the observer, or hooked on the one who's speaking. Right now, I am speaking, right? I am. This I am is speaking. This I am is observing things, There's always I am in every movement, in every observed reality, in every present moment. So just realizing that it's always I am right now, I am, just to bring your focus to myself, the sense of self, whether it's observer or not. Do not discard the observer as anatta, because observer is also I am the observer at that moment. So realize that when you are being the observer, you're still I am the observer. Don't forget about the observer being the entity that is not no self. It is the entity that is atta. So yeah, that's the thing you should keep in mind, when you observe things. Yeah. Okay. Okay. So is there any questions until now? Like if we go through the Patichamutpada way, there is one chant, it's come to first pacha vedana, and then vedana pacha tanha. So when first happening, like object is, touching the senses, 6 senses, and after that it is saying vedana happening. So what's actually how it happens, because object is coming and contact with the senses. So where is we can say that atta is reacting or vedana is happening? You get? Okay. Yeah. I let Hluang Po explain this.